Pertama-tama, aku pakai peri-peri toner pad untuk membersihkan seluruh wajah serta menghilangkan sisa sebum di wajah. Aku pakai witch pouch ampul sebagai makeup base supaya makeupnya nggak cakey nantinya. Jangan lupa ditepok-tepok biar meresap semuanya ya. Untuk menahan minyak berlebih di T-zone, aku pakai The Professional Benefit. Untuk foundation, aku mix Makeup Forever Shade R370 dengan Lancôme Shade Vanilla sebagai foundation. Untuk mencerahkan daerah bawah mata, aku pakai Maybelline Fit Me Concealer yang shade light. Lalu highlight bagian hidung, sela-sela hidung, lalu dagu. Untuk mengeset semua make up, aku pakai Natural Republic yang orange pore ke seluruh wajah. Supaya matanya nggak gitu pucat, aku pakein eyeshadow warna coklat muda ke kelopak mata. Untuk merapikan alis, aku pakai maskara alis dari Maybelline biar kelihatan lebih natural. Untuk shading hidung, aku pakai eyeshadow warna coklat muda. Lalu shading bagian cheekbone dan juga jawline-nya dengan eyeshadow coklat muda. Biar kelihatan lebih fresh, pakai blush warna coral dari Natural Republic. Jangan lupa di highlight bagian tulang pipi dengan blushing hot blusher, dagu, cupid bow, hidung, dan brow bone. Supaya tidak kelihatan pucat, pakaikan lip balm dari Shiseido. Semprotkan Urban Decay agar makeup tahan seharian dan selesai.